Welcome, everybody, to our class today. We are going to talk about the new program called Welcome Corps. Mor kamera bondó óiye no boin? Ji, óiye. Toi tuáñra bekkúnore aijja aiccó de yíanolla cúkuriya. Aijja bekkún loiyóre añára hotá hoiyúm de honnán hoilé Welcome Corps or babote hotá hoiyúm. And we are joined by Hasna today as our interpreter. Zainab was not able to be here. Aijja Hasna yíanot asé, tuáñrare hotá buzái dibolla, kiyólla hoilé Zainab bu aijja time no fa aibolla. First, I'm going to tell you basic information about the program. Then we will talk about how much it costs, what the process is to apply, how to do the online training, and what the welcome plan is. Tuáñrare aijja foila cúrur mazé hoi deháibo de, zibá niki am maklumat. Welcome Corps or babote, welcome, ibar am maklumat, mani turamura hotábattara hoi deháibo, hodún foribo de yían hoi deháibo, process yían keéngori goribo de yían hoi deháibo, ar welcome plan hoó de yían ki, tuáñrare buzái deháibo. Okay. So here is the basic information about Welcome Corps. Ere óiye de basic information, yani ki am maklumat, Welcome Corps or babote. Welcome Corps is a new resettlement program that lets private citizens like you and me resettle refugees. Welcome Corps óiye de uggwá program, zibá niki area dece ijazot goriyére program banaiye, zendilla añí de tuáñr manúic ókkol, manúicore sponsor goriyére aní faijjum ei decót. These groups are called sponsors in English. Ei group inore sponsor buli hoó English or mazé. There are two phases. In phase one, the groups sponsor strangers, people they do not know. E program ibá dui hissar mazé borak goijjé. Foila hissar mazé, sponsor ye yían hoi no faribo de hare anibo no anibo. That is open right now. Zibá niki ehón ehón soler. In phase two, groups can choose who they call to the United States. Zibá niki phase two asé, dusra hissa, ibár mazé sponsor ye choose gori faribo, yani ki hoi faribo, ítarattú hare ana forte yían. This will start in mid-2023, which could mean this month, it could mean at the end of the summer. Zibá niki hoiyé de e bosóror mazé macór mazé cúru óibo. Óit fare e macót, óit fare summer, zibá niki musim sole, summer last or mazé. We do not know when it will start. Ar aijjó hoi no fari ibá start hotte goribo. With Welcome Corps, the sponsors have to promise to help the new refugees that they call for their first 90 days in the US. Zetará niki sponsor goribo, ítarattún wada gora foribo de honnán hoilé, zin refugee re ítara sponsor gori aner, ítara 90 dinor bútore zedún niki zorurot asé, ínor mazé modot goribo. If you are the sponsor, you are the case manager for the new family and you give them their welcome money. Zodi tuáñra sponsor bonilé, yani ki tuáñra manúic aníballa dorhas goillé, tuáñrattún nize ga nize case manager ó foribo, ar welcome money zibá añára aiccí diya faiyí, ín tuáñra naiya refugee re diba de. Assalamu alaikum. Walaikum salam. That means that the money, the welcome money is coming from your pocket, from your bank account. Yíanor mani óiye de, welcome money zibá niki asé, íba tuáñrar pocket ottú nelibo de, yani ki tuáñra tiya diba de. To be a sponsor group, you have to have five people. Sponsor group bonibállai tuáñrattún fañs zon táa foribó. Everyone has to be over 18 years old. E fañs zon ín 18 bosóror uore óo foribó. Everyone has to have a green card or be a US citizen. E fañs zon yáto green card asé endilla manúic óo foribó, noóile Americanor citizen óo foribó. And you have to live in the same area. So for people in Milwaukee, you have to live in Milwaukee. You can't have a friend in Chicago be in your group. Ar tuáñra zetará niki fañs zon group banaibá, fañs zon uggúa state or mazé táka foribó. Yani ki tuáñra zodi fañs zonor bútore fañs zonottún tin zon Milwaukeet asé, ar dui zon Chicagot asé, tuáñra ek group boni no faribá. Tuáñrattún fañs zon ek zagat táa foribó, yani ki ek state ot táa foribó. Who can the sponsors call? They can call anyone who has U.S. Refugee Admissions Program approval, USRAP approval. Could you explain that, like, elaborate that, the U.S.? Yeah. So that means that they have UN approval, and they have been also approved to go to the United States. Okay. Refugee hongínore matai faribá de, sponsor gorí faribá de hoilé, ere zibá niki U.S. Refugee Administration Program approval asé. Ya, íbar mani óiye de, ze tarattún UN loiyére register asé, ar bar decót zaibolla boriyére ijazot di féille, índila maincóre tuáñra sponsor gorí faribá. We do not know how to check this, unfortunately. Lekin afsus hotá hotnán hoilé, añára hoi no fari keéngorí inore check goijjum. We asked Welcome Corps, "How do you know if someone has this approval?" And they said they will announce that when they start phase two. Añára Welcome Corps or zibá niki asé, íbare fusár loilam, tuáñra keéngoríyere lob faiba yáto check goríba, manúic íbare bar decót zaibolla ijazot di féille né no de. Ítara ye hoito keén hoiye hoilé, añára ittan no hoiyum, phase two, yani ki zibá niki dui lombor cúru óibo, cúru óibo de yá tuáñrare zanaiyum boi hoiye. So I'm sorry I don't have more information on how to check if someone has that approval. Añí maf sai, ehónolla añáttun maklumat nái, keéngorí check goijjum de, manúic íbare ijazot diye né no de ei decót aibolla. So that was the basic information. Now we are going to talk about how much it costs. Íba óiye de basic information, yani ki aam maklumat, yá añí tuáñrare hodún foribó de yían hoi dehóm. So the sponsors are the ones who are going to give the refugees, like what the resettlement agencies give, their welcome money. Ze tará yani ki sponsor goríbo, ítarattún betiya diya foribó de, family aibó de ínolla. Foila cúrur mazé zendilla añára US or mazé aiyé mottor resettlement agency ye añárare welcome money dil no ni. Índila tiya tuáñrattún zará anor ítarare diya foribó. They will also get public benefits, W-2, food share, the same benefits you got when you got here, but their sponsors will sign them up for those. Ítara zedún niki government or modot asé, government or modot ín faibo, W-2, food share, ar baki modot. Lekin ze tará sponsor gorér, misal or mazé añí sponsor gorí hoilé, añáttun ítaralla apply gorí diya foribó. For each person that you call, you need to have $2,375. Ze uggúa manúicore zodi tuáñra sponsor gorótte óile, ekzonolla tuáñttun tuáñra tonmare 2,375 dollar táa foribó. So if you have your sister, her husband, and four children in Malaysia, you need to have $14,250 in order to sponsor them to come. Uggúa misal hoi dehátte, zodi tuñí tuáñr bóinoré ainto sór, tuáñr bóinor zamairé ainto sór, íbar sair zon fuaindóre ainto sór, kula hale só zon óiye, só zonolla tuáñrattú átor mazé 14,250 tiañ táa foribó. If you have your mother and father in Bangladesh, that's two people. So you would need $4,750. Zodi tuñí tuáñr baf ma Bangladecóttu ainto sór hoilé, yá dui zon ói giyói toó, dui zonolla tuáñttun tuáñr átor mazé 4,750 tiañ táa foribó. The more people you want to call, the more money you need. Tuáñra zeto bicí manúic ainto saiba, eto tiañ bicí táa foribó tuáñrattú. This is the money that the new refugees will use to live on for their first 90 days in the U.S. E tiañ ibá refugee aibó de ítaraye istemal goríbo de, Foila cúrur 3 mac, yáni ki 90 dinor bútore US ot táibolla e tiañ ín istemal goríbo de. Before the family gets here, you will have to make a budget, that is, a plan for how you will spend this money. Family ín ere no fosibar age tuáñrattún budget bana foribó. Budget mani edún dam loiyére tuñí horé tiañ ín hóssa goríba de, ki ki kiniba, keéngorí modot goríba. So the budget lists all the different things that you could spend money on for a new family. And some of those items are what you could do, what we call is an in-kind donation. Budget or mazé tuáñra ekkán ekkán goríyére lekí tuli deháiba, hon zagar mazé hodún tiañ istemal goríba de. Budget or mazé fúañti fúañti iín yó dali faribá de, zodi ítarallá tuáñra honó in-kind donation, mani tuáñra ítarare mal tal kini dile, hor sor kini dile, ín donation mana za. Ín tuáñra tuli di faribá. So, for example, you might give the family things like a couch or diapers or winter clothes. Those items, the cost would count in your budget as money. Even if you got it for free, you would still give it as a cost. Misal or mazé, zodi aiyétte family íballá tuáñra ítarar górollá kum kinnó, gorom bazu kinnó, fuaindólla Pampers kinnó, ín bekkún tuáñra lekí tuli raikkó. Lekí tuli diya foribó. Kiyólla hoilé tuáñra mana failé yó, dóro na, tuáñra honikkattú mana faiyó hoilé yó, tuáñra ínollá añára edún hóssa goijjúm boriyére budget or mazé leká foribó. Or if your family lives with you for the first month, you're not going to charge them rent, but you would take the cost of rent off of your budget. It would count towards the $2,375 per person. Arekká misal óiye de, zodi family aibó de íba tuáñr family ar tuáñr fúañti táker, tuáñttú gór keriya gorá no forer. Tuñí honó ítarattú tiañ no loibá, ek family zotó ek górot tákette. Lekin tiañ íba gór bára maniyére 2,375 tiañttún haribállá ere mariyó budget dahái faribá. Kula háile tuáñrattú yián dahá forette, tuáñra 2,075 tiañ íba, sorry, 2,375 tiañ íba istemal keéngorí goríba de yián dahá foribó de. Sorry, I was elaborating a bit. No, I'm not doing the best explaining, so thank you. Here's what the budget looks like for 1 month. It has rent. Yeah, go ahead, Hasna. Ibá óiye de uggúa example, yani ki uggúa torika dahátte tuáñra budget keéngorí lekíba. Ín budget or mazé gór bára aibó, I'm going through the list. Okay, thank you. Gór bára aibó, ibá 1 mac or laibe no. Gór bára, fanir battir bill, hána, phone, internet, transportation mani gari gura, zodi tuáñra gari loi fosór, noile public transport loi fosór, ín, ar pocket money. Pocket money mean, háftaye háftaye tuáñra zodi ekzonore, boro manúic uggúare 40 tiañ dor hoile, tin zon tákile 120, sorry, 120 tiañ, 120 tiañ íba tuáñra hóssa goríba de yián dahái tuli diya foribó. Here, you would write how much you think it might be, and then you write, "Yes, I'm going to give it as an in-kind donation." So I will give it as something, an item, or they will live with me, so it's for free, but it costs this amount, much. Toi e kule mare ziba ibaye daháiye estimated cost mani uggúa andazor mare hodún foribó. Gór bára ere Milwaukee tóile, I'm giving an example in Milwaukee. Yes, thank you. Milwaukee mare óile beci sa gór ókkol 1,000 tiañ fore. Lekin family iba zodi tuáñr fúañti táke toi tákile, tuñí 1,000 tiañ iba dahái faribá. 1,000 tiañ foribó, ói añí in kind donation diyum de. In kind donation mani añár górot rakkúm de tolla 1,000 tiañ iba, 2,375 tiañttú háitto. So this is for the 3 months, you would have a budget for monthly items. 3 macollai tuáñrattú endilla budget ókkol táa foribó, monthly item mani mace mace horé tiañ hóssa goríba de yián. There also will be things that we call one-time items, like furniture, clothing, the security deposit, school supplies. So there's two budgets, every month and a one-time budget. Toi ar uggwá óiye de, foila cúru hoiyé de íba de mace macer budget. Ek mace hámaka diya foribó de zinis. Ar uggwá óiye de bana ek motta hóssa goríba de budget. Ek motta hóssa goríba de budget or mare misalot mare aibó de góror mal, furniture, hono mace mace kina no foribó. Hóor, mace mace kina no foribó. Iskulot zaibolla fuaindor kitab, holom, bag, ín. Yáni ki zinis zibá niki ek motta kinile hoek mac istemal gorí faribá de, íbare hoiyé de ek mottar budget, ar uggwá óiye de mace macer budget. When you turn in the application, you have to show that you have 60% of the total amount of money in a bank account. Zette niki tuáñrar application, tuáñrar dorhas tulíba manúic aníballai, tuáñttún tuáñr bank or mare manúic ín aníballai, ítarar hoiyé de dam loiyére 60% tuáñrar account or mare asé goríyére dahá foribó. Hasna, do you think we should break for questions or just keep going? You can break for question. Okay. Let's take a break, and does anyone have questions on the basic information and the money? Toi ehón ehón tuáñra honikkattún honó sual asé né? Budget hoiyé de, information hoiyé de, tiañr hotá hoiyé de, ínor babote. Ji, ji, añáttu ekka kessú sual asé niya, ekka hoi faijjum no ni? Ji, ho. Te zibá budget hoór foila cúruttu uggwá, welcome money zibá tiañ di híba, añáráre government e diye de híba, añáráttu defela, diya foribó hán honnúa ni tarare. Ji. Te íba ki óibo de ere, dóro, for example, añí ainto saidde family héçe, añár ma, bái, binain beggúnor bútore tinnán card óiye, tin family óiye ere, ekku góror mazé ere. Te ítaralla beggúnolla 2070 fañsciya hoiyé de né. Híinor bútottu dibo de né welcome money tiañ. Noki alok gorí tarare híinor de zonolla zeni añárálla 1000 tiañ dóri aiccé, híinilla 1000 tiañ dóri diya foribó de. Okay. I will translate the question and then I can answer her question actually, Okay. so that she can understand better. Her question was, the welcome money that we get from the resettlement agency, we will be giving to the refugees that's arriving, which means I have a family, siblings that I would love to bring them here. Sorry, I would like to bring them here, sponsor them. I have three different family that I'm bringing here. From the same family, but they have three different family, mean sister and family, parents, and other. So those kind of situation mean the money that we are giving to them is 2,375, the one that you are saying, or we give them separately? Allow me to answer that question because I know how to explain it. Yep, nope. Go for it. Añí ze fusár loiyé íbar nam uá no dekí né, leki añí tuáñrare bicí asan torika loi hoi dahái no. Ekzonollai añí bana uggúa bái anir hoilé, attún añár átor mare 2,375 tiañ táa foribó. Añár átot táa foribó de, attú ittar honikkáre diya no foribó. Okay? Añí zodi tin zon aní hoilé, tin zon aníle 2,070, sorry, 2,375 tiañre tinnúa loi multiply goró. Okay? Añí ekkoré tuáñrare goniyóre hoi dahái. One second. Let me use my calculator and tell them. 2375 times 3. Toi tin zonollai attún añár átor mare táa foribó de 7,125 tiañ. Ei 7,125 tiañ iín attún gormenore dahá foribó. Daháiballai añár bengotot raká foribó. Okay? Zodi añí ei ítara aiballai bekkún naltal ói zargói, attú ya bajet tulá forer hoilé, ei 7,125 tiañ iín añí horé horé hóssa goijjum de yián dahái faijjum. Foila macor mare gór bára 1,000 tiañ, dusra macor mare 1,000 tiañ, tisra macor mare 1,000 tiañ. Ya 7,105 tiañttún añí zodi 3,000 tiañ nelai felile, ere mare táibo hodún? 4,125 tiañ táibo. Toi intin gór bára nelai felli. Faní batti bil 100 tiañ dóro na 3 macollai. 3 macollai 300 tiañ óiye. Ya añár átor mare 2,000 uore asé. 2,000 uore iín ar horé horé hóssa goijjum, iín bajet tuli dahá foribó de. Okay? Toi tiañ ibá tuáñra bana benkot rakíba de no, tuáñra ettú hóssa yó gorá foribó. Zodi tuáñr family aiyér, aññí hoiyí nani, aññí zodi bái anir hoilé, añár báiye zeto añár górot tákibo. Attú ítallai alok gorí gór keriya gorá no foribó. Lekin zodi aññí anítte bái íba, ítattú family temily asé hoilé, attú ítalla alok gorí gór kina, keriya gorá forer hoilé, 2375 tiañttún three multiply goríyeré zin niki deposit asé, ek mottalla deposit ot tiañ nelai fellum, 3 macollai tiañ nelai fellum, ín bekkún ó 2375 tiañttú hariyum. Ín dahá foribó de añáráttu agottú loti. Añára ín, ín goijjúm, edún edún zaibó. Buzí faron né hone zane? Buzí faron né bói? Other questions? Ji, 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 buzí. Toi tar ji. Mane ibade ala phase one ena soler de buli hoór, ar phase two kúlibo de time ibar maze añára ki apply nize baze computer ottu gorí faijjum naki añárattú office ot zai gorá foribó? Bekkún nize baze goríbo de. Bekkún nize baze. Bana faille e fañs zon hoiyé diya, fañs zonor group bana foribó de. Zeto fare eto e fañs zonor group ottún uggúa manúic English hotá buzé de, English hotá lekí fori zane de, índilla uggúa faile gom óibo. Íba tuáñr fua yó ói faribó, tuáñr zí yó ói faribó, zin niki 18 bosór uore ói giyói. Kiyólla ín bekkún online ot óibo de. Toi se eni loile, to mane hámaká ekzon olla 500 500 manúic lar buli hoó. Ziba niki phase two kúlibo, híbar maze yó to de ekzon olla 500 500, 600 600 manúic laibo niki? Yes. Ki añár family maze ela 12 zon asé, dóro añí, añár mar family maze 12 zon asé, ere tinnan, tinnan family mottor, añár babine beggún. Te ela 12 zon olla, ela 12 zon, fañs zon, fañs zon, hoile ya to 60 zonor uore laibo, 60 zon laibo. Índilla no, tío. Tío, índilla no. Añí yián Clara re hoi dahái né, Miss Clara tuáñre explain gorok. Okay. Claire, the second question is, I have 12 people, three family, 12 people that I would love to bring. If I have to find five people for a group to sponsor a person, how many people I would be needed for sponsoring 12 people? I know the answer, but I would love you to answer it. Okay. So that is a good question. So to sponsor 12 people, you still just need five people in your group. Each person in the group can sponsor as many cases or families as they want, as they can afford to do. Sual fusár loiyó de yián gom óiye, cúndor sual. Tuáñrattún tuáñr group or maze fañs zon táa foredde. E fañs zon ín zeto zonoré aintó mone hoók, hoggúa group ore aintó mone hoilé yó tuáñra aní faribá. Ó, alhamdulillah, híyan asóle problem, híyan loi mori zomor goi de, híyan hajje cúndor gori buzí faijjó, bout meherbani. Ji, kiyólla hoilé, hondilla hoilé ya, dóro na, ere mane hon hon asé. Just give me a second, Claire. Let me create a scenario so that people understand. Yep, no problem. Sara asé, Kurshida asé, Rozi asé, Fatima asé, añí así. Ya fañs zon ói giyói no niya? E fañs zonor bútottún dóro na añí training complete gorí féilli. Kiyólla online training uggúa asé, zibá tuáñra ehón ehón gorí faribá. Online training ibá mana. Okay? Fañs zonor bútottún ekzon ye training goillé ói zagói. Añí training gorí féilli hoilé añáttún certificate ibá táibo, zette laibo, etto añí tuli di faijjum. Añí ya Roziyar family lla aníballa buli Roziyar group ot goillí. Óine bóin? Roziya ye family aní féille, noóile aníballa process gorér. Fúañti fúañti Kurshida ttu yó family ana forer. Óine? Tó añí ótode Kurshida group ot yó goli faijjum. Buzí faijjó né? Añára fañs zon íba zeto zonoré aintó mone hoibó hoók, añára aní faijjum. Añárattún zoruri honnán de, tiañ táa foredde. Ekzonor fisé zodi 2375 tiañ lailé, 12 zonolla hodún laibo? Hotá buzí faijjó né? Ji, 37,000 tiañ aiyé falla. 27,000. Tuáñttú índilla íba táa foribó, horé hóssa goríba de budget naiya táa foribó. Ek family r budget loi ar uggúa family budget loi ere ekkoi no óibo. Kiyólla ekkoi no óibo de, uggúa family mare tin zon asé, ar uggúa family mare fañs zon asé. Yíanolla buli ere budget alok alok óibo. Lekin certificate, same certificate istemal gorí faribá, same training be tuáñrattún ódode istemal gorí faribá. Yani ki hagos sign gorí tuli diba de íba istemal gorí faribá. Naiya táa foribó de bana tiya naiya, yani ki ek family lai dahái failló de tiya íba ar motta dahái no faribá, ar uggúa family lai. Budget uggúa family lai tuilló de íba exact same thing ar uggúa lai tuli no faribá. Tin lombor mare óiye de, ziba niki tuáñra group or mare uggúa leader tákibo, dóro na ar family mare ar family anir, ar hoijja ókkol ar group ot asé óile, añí leader boinjum kiyólla añár family aiyétte wa, añáttu bicí ham gorá foribó de étella. Yián no foribó. Buijjó né? Endilla óile, endilla óile yad asé, incállah añí uggúa hotát añí añár bóinain beggúnore añár gán añí hoibó. Te añí de asé boi táikkum de Facebook kúle fán, zetukkúnor mazé kúille buli hoi ar mani, announcement aiyé, hétukkúnor mazé asé añáttu apply gorá foribó de, añáttu nize baze apply gorá foribó de. Ehón dóra kessú gorí no fari. Ehón ehón tuáñra hoekkán zinis gorí faribá. Clara ye e session ibá mare honne só, nohoile ahér mare añí ki tuáñra hoi daháiyum, ehón ehón tuáñra ki gorí rakí faribá. Ehón gorí faribá de hodún zinis asé, ar hodún phase 2 kúle fán intezar gorá foribó de hodún zinis asé. Okay? Ji, ji, okay. Please proceed, Claire, because they want to know what do and don'ts until phase 2. All right. So, what you can do now is make your group. The first step, create your group. Ya, tuáñra ki gorí faribá de? Ehón ehón tuáñra agottú group banai faribá. Fañs zonor group foila cúrut yián bano. One member in the group should do the online training. Group fañs zonor bútottún ezzone training gorí felo. Online training ibá fañs zon goilleyó faribá, ezzone gorí felileyó faribó. Ezzon hámaka gorá foribó. The last thing you can do now is to start saving your money so that you have enough money to bring the people you want. Tin lombor mare tuáñttún yá tiañ zoma gorá forette. Zedún manúic aníba, édunor fise fise hodún zaibó, tiañ ín yáloti zoma goró. So now you can form a group, one person does training, save your money. Ehónollá ki goríba tuáñra? Group banaibá, fañs zonor group. Fañs zonottún ezzone training complete gorá foribó, complete mani furassar gorá foribó. Tin lombor mare tiañ laibó de ín átot tá foribó, zoma gorá foribó. You can think about your welcome plan, and we will explain what the welcome plan is in a little bit. But now, don't do it now. Just think about what you would do when your family gets here, how you would help them. Ar uggwá óiye de, think about. Ehónollá tuñí báfi sai faribá, ittar apply, ittar gorá no foribó welcome plan. Welcome plan ki de yián hotom bade tuáñre turamura gorí hoi deháibo, cúndor gorí fúniba. Yá gorá forette no, bana báfi bade. Tuáñrattu gorá foribó de thaimot keéngorí goríba. Do not do right now the background check. Wait to do a background check. For each person in the group will have to do a background check. Wait to do it. Toi ehónollá ki no goríba hoilé, foila cúrur mare background check ittar no goijjó. Fañs zonor bútore, fañs zon ittar background check no goijjó. Bekkúne buzó né background check hoó de yián ki, náki añáttu buzái diya foribó, explain gorá foribó? Everyone in the group will have to sign something called a commitment form. Nisar Ahmed, background check hoó de ki? Nisar Ahmed. Okay, just allow me to explain a little bit about background check. What a background check? Yep. Yes. Background check hoó de uggwá US or system or bútore tuáñra hon de yián check gorón. Tuáñrattún US or mare, noile ze decót táko, e decór mare hono criminal, gunar case asé né, honikkare maijjó de, fúijjó de, hono dilla goríyere hono case asé né, hono court case asé né, tuáñra e decór mare cúndor gorí tákon né, kiyólla zodi tuáñra fañs zonor bútore ezzone zodi ziyól goijjé de tákile, tuáñrare tuáñra area sorkare manúic aintó dibo né? No dibo. Kiyólla fañs zonor bútore ezzonottú criminal case asé de tállai. Toi endilla honikka to no táke fán. E fañs zon ibá sóhi salamote aibó de family re sóli fare fán. Clear background check goittó hoiyé e first phase or mare. Second phase aijjó no hoó de tállai tuáñra ittar no goijjó. Yá buzí faijjó né background check hoó de ki? Ji, buzí faijjum. Okay. Next. There also is something called the commitment form that everyone must sign. This form says everything that you are agreeing to do to help the family and that you promise to treat them with respect, that you will not harm them in any way, that you will complete all of the requirements of the program. Dui lombor mare, zin niki uggwá form asé, form íbar nam óiye de commitment form. Commitment form hoilé uggwá form zibár mare lekí raikké de tuáñrar zimmadari ókkol ki, tuáñra ki wada gorótte, tuáñra yián wada gorótte 90 dinor bútore zedún zorurot asé, zorurot ín añára fura goijjúm, añára ítarare izzot gorí raikkúm, ítarare honó torika loi, honó hotá loi añára hámi no goijjúm, hámi mani toklif no diyúm, galali no goijjúm, ab no tuillúm, górottún adá raitta nelai no diyúm, índilla hámi ókkol no goijjúm. Toi e fañszon ín hagos yián sain gorá foribó. Kiyólla tuáñra wada gorótte, e family íbar zimma tuáñra lotte, program or mare zedún niki zorurot asé, dóro na, 3 mace emmatta report gorá foribó, 6 mace emmatta report gorá foribó, ín tuáñra time time gorí diba gorí, wada goríyere sain goríba de. Íba ittan no goijjó. Sain ittan no goijjó. And you should also wait to turn in the application. You should not turn in your application now. Ar tin lombor mare tuáñrattu ittar application íba, dorhas íba tuli no dibálla mana gorétte. Ohón ohón application tuli no diyó. Questions about the application process? Application process loiyóre ya honó sual asé né tuáñrattu? Ji, héndilla óile mani, añárattu mani wait gorá foredde mana, phase 2 kúler hán. Zetukkun mane phase 2 kúlibo, hétukkun mane añárattu application mani hétukkun mane gorá foribó, héndilla hoito saá dil ticare. Yes, teacher endilla hoito satte, añí hoiyí nani foila, tuáñrare zin zin gorí faribá hoiyé, ín green or mare dahái diyé dikko né? Tuáñra group bano, group ohón banai faribá, group or bútottun ezzone training goró, training aijja gorí faribá. Mane, goríle ki zanile aijja training gorí feli faribá, tiya zoma cúru gorí rakí faribá. Lekin tuáñra application íba, dorhas íba, itta tuli no diba. Buijjó né? Ziba training goittó hoór, online training hoór, mottu mane agottún welcome course íbare accept gorí raká foredde. No, Welcome Corps e uggwá online training di raikké. Are we talking about the Welcome Corps training in this session, Claire? Yes, yes, that's the next section. Okay, íba yá ehón hoi daháibo training íba kengóri goríbo, hore goríbo de yián. Okay? Okay, ji. All right. Okay, go ahead. Should I move on to the training? Yes, please. Okay. So, one person in your group of five has to do the training. Tuáñr fañs zonor group ottún ezzone training íba furasar gorá foribó. It is on a computer, or you can do it on your phone, and you have to be able to read, write a little bit, and listen to English. Tuáñra tuáñrar computer noóile phone or mare training íba gorí faribá. Tuáñrattún fori, lekí ar húni zana foribó English hotár mare. Hotár mare húni zana foribó mane añí fañs zon hoiyí de, intin ezzone lekí fori zanile beci bála óibo. It could take you anywhere from 2 to 4 hours to do the training, especially if you need interpretation. Training íba hoddúr lamba zaibo hoilé, 2 gónta lóti 4 gónta lamba zai faribó. Íba óilde andazor mare hoi dahátte no. Añí lekí fori zani de manúic oddo, añáttu 2 góntar uore uore giyé. Kiyólla hoilé tuñí hoddúr lekí fori zano, hoddúr leká foribó, yián sinibálla. Hás gorí zodi tuáñttu interpreter tákile, tuáñre buzái dibálla yó time laibo. Etolla aró lamba yó óit fare. We're going to look at the training. Íbaye tuáñrare training hondilla de yián dahái dibo. On this side shows each section that you need to complete. You can see I've already completed them because they have green check marks. E kule íba dahátte íba mare tuáñre dahái raikké tuáñttu honnúa honnúa complete gorá foribó de. Claire screen or mare dahái raikké de íba mare beci sá háil gorí félaiye. Háil fori kella fillé de, Clara ye complete ói giyé goi, yani ki training ibá gorí félaiye de etallai. It's a lot of clicking buttons and reading information. Ere mare bout maklumat ókkol asé. Maklumat ín tuáñrattú fora foribó. Hár maklumat zaibálla foriyére emmotta emmotta siba foribó, click gora foribó. A lot of this information is kind of extra. It's not super important, but some of it is very important. Beci sa maklumat ókkol bana am maklumat, eddur zoruriya no. Lekin hodún hodún maklumat asé de beci zoruriya, hás gorí zimmar hotá bono. Let's see. It will talk about, let's see, try to find a good section. It'll talk about how to work together in your group. Zibá zoruriya asé, íbattún uggúa topic óiye de, uggúa group or mare tuáñra keéngorí fúañti ham goríba. So you can see there's a picture with some reading. I click the arrow. It takes me to a new picture with new reading. Ere mare ehón tuáñra foila cúru deikkó de ere, foto uggúa asé, hotá hodún leikké, tuáñttú leká ín fora foribó, lekíba, fora, sorry, leká ín fori baade, uggúa button dekótte blue color ne purple color button, íba sibile motto ar uggúa hagosot zaibo, yáto ar uggúa section ot zaibo, ín fora foribó. Beci sa click goron be. They also want you every once in a while to write one or two sentences to tell them what you've learned in the training. Toi hár session or mare no, uggúa duwa session or mare endilla yó asé de, tuñí ki cíkko, e section ibáttun tuñí ki cíkko de yían lekí tuli dehó buli hoibó. Yían or mare tuáñttú lamba gorí leká no foribó, uggúa duwa sentence lekíle ói zagói, añí cíkki de fúañti ham keéngorí gora foribó. Añí cíkki de kissú óile report gora foribó, yían lekíle ói zaibógoi. It will also talk about what you have to do as a sponsor in terms of taking people to the doctor, how to help with finding a job, how to make sure kids are going to school and adults go to ESL class. Ar tuáñrar zimma hotá hás gorí hoi deháiye. Hás gorí hoi deháiye de kiyólla hoilé tuáñrar zimma gán beci zoruriya. Tuáñra ítarare iskulot keéngorí diraiba, fuaindóre iskulot keéngorí golaiba, boro maincóre English class ot keéngorí golaiba, ham keéngorí tuai diba, ham tuai diba zimma yían hoddúr zoruriya, ínor hotá beci sa lekí raikké. So see, you click to show that you have read that sentence. Tuáñra uggúa sentence foijjá óiye hoilé mettor endilla uggúa uggúa click goillé ítara buzí zaibógoi de tuáñra foijjó boriyére. Fora hámaká foribó yían goríre. We have, for those of you in Milwaukee, we have volunteers who can help you go through the training, but they can't interpret for you, but they can help you make sure you're clicking the right thing and typing your answers. Añára Milwaukee zetará niki asé, ítarare tura mura modot gorí di faijjum, volunteer tuai di faijjum, dóro na, añára office ot tuáñra fañs zonottú ekzon aiccó hoilé, añára volunteer ye tuáñra cíkai di faribó. Yíanot click goró, yían goró, yíanot yían lekó, lekin ítara tuáñre interpret gorí di no faribó. Yani ki Rohingyat hotát yáto Borma hotát explain gorí no faribó. When you finish the training, they will give you a certificate, and you will turn in that certificate when you give your application electronically. Zette niki tuáñrattún training furai zaibógoi, training tuáñra complete gorí féllo hoilé mettor, tuáñra email or mare uggúa certificate diraibó. Certificate íba email íba samali raikkó, beci zoruriya, ze hale niki tuáñra application tuli diba, yá tuáñrattú certificate íba yó fúañti fúañti tuli diya foribó. Questions about the training? Training olla hono sual asé né? Ji, endilla óile ela ibá zibá training goittó hoór híba de asé tuñí Milwaukee táko no ni? Ji. Uggúa házat, ek family lla de hom se hom fañs zon óile citizen ola ze ziyót asé ham, ze ziyántu goré híyot ówa foribó, 18 bosór ówa foribó, honó crime trime no goré de endilla sada suda manúic ówa foribó. Tóile híin ek family mazé dóro añáttu nala, añáttu tinnán family mazé añáttu 15 zon laibo hámaka manúic. Ek family lla fañs zon, fañs zon. Toi yáto ba ek family lla zodi bekkún tuáñr family óile tuáñttu 15 zon no laibo. Ehén loi asan. dóro fañs zon. Ji. Te fañs zonottú asé agottú training goittí uggúa mani lekáfora zane de héndilla mani beggún giya gorí faribó de, héndilla mani faribó de héndilla agottú ezzonottú zai aró training gorá foredde. Ji. Te héndilla óile tuñí ekka gorí añáráre mani modot goríba né, uggúa hotá tuñí de eçé bóli hóra. Añáttu to hámaká hon zoruri óiye, híyan training gorí eribálla. Ji, tuñí training gorór, tuñí training goríba hoilé Miss Clara ye tuáñre volunteer tuáñi di faribó, tuáñre modot goríballá. Lekin hotá buzóiya tuáñttu ana foribó, interpreter tuáñttu ana foribó. Endilla hoitó saidde dóro añár fañs zonor gurupor bútore añí tuáñre yó golaito sai, tuñí añár ikká mani modot goríba ni híyan ki gorí híyan saidde. Agó tuñí zodi añáre direct fusár lotte. Mane tui añáre direct fusár lotte, añí tuáñr gurupot goli faijjum né, ji, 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 héndilla hoitó saidde. Añí personally añí yián gorí no faijjum, kiyólla hoilé añí Catholic Charity loi ham gorí de yiánolla gorí. Lekin tuáñttún tuáñr gurup tuá foribó de boin. Tóile endilla óile añár fañs zon zibá gurup asé, gurupottú mani smart manúic uggúa zibá táibo, híbaye mani añáre training ibá gorí dibo, héndilla hoó foredde. Ji, zodi añí tuáñr gurupot tákitam, añí training gorí félai de tolla, tuáñrattún kissú gorá no foribó, añáttu certificate ibá asé, añár certificate estemal gorí faittá. Toi tuáñra fañs zonor gurupottún zibá smart ók no ók, zodi interpreter lagile yó tuáñra honó uggúa interpreter tuái anile, fuain ók, tuáñrar sino de endilla manúic ók, tuáiyere, tuáñrare hotá buzá buzí dile uggúa uggúa dóre, ibá mare nam lekí tohótte ya, ibá mare yián hoiyé de, tuáñttu yián zimma loo foribó de ya. Tuñí bekkún razi gorí click, click, click gorí, gorí, gorí zaile goi, complete ói zaile goi, certificate ibá tuáñr. Tuñí certificate ibá estemal gorí faribá. Endilla óile buzí faijjí, tóile añár fañs zon ottu dóro añár zamai ezzon mani giya tákibo, añár fuaye de asé hín beggún gorí di faribó noni, híte to 18 bosór no aijjó. Mottor híte citizen ola. Yes, 18 bosór no óile yó íte bafore bana buzái di faribó de. Bafolla certificate, fuaye buzái diyére, tuáñi certificate ibá loi faribá de. Fua gurupor mare goli no faribó. O fua no golibo bana sirif mani. Ji. Yar agot, añár fuaye goijjé, yar agot tu Welcome Corps mare gole training goijjé ne. Toi ibá hoddúr sóiyi no, phase 2 no kule de, hétolla hé duruttu de asé bon gorí rakí di. Ela to hotá beggún buzí faijjí ya. Uggúa hotá dóro, ennole añár certificate loi aró de asé, añár fuaye bana añáre buzái dibo, añáre híndun gorí dibo. Yes. Okay. Thík asé. Bout cúkuriya. Ar hono sual asé? Ar to sual nai, endilla óile mane añára training gorí aijjum, tiañ uáñye zoma raikkum, baade zetukkun mane phase 2 kule, hetukkun mane Allah haite raile añára de asé, dorhas tuli diyum. Dorhas ibá hoçé tuli de, entu training goijjum de online ottu entu gorí no faribó. Ji, bekkún online, bekkún online, don't worry. Hétukkun mane ítara open gorí dibo, dire open óiye de híyan dare ítara option dile mottor añárattu de asé híyan application kengóri tuli diya foribó, online ottu gorí diya foribó dire. Yes. Te ar de asé 500 manúic ziín asé, híinor beggúnor sign héla loibo dire ítara. Yes. Elan goijjé hoile mottor, elan gorí diye, ya tuáñra family aní faribá, phase 2 start ói giyé goi hoile mottor, ziín Clara ye ittan no goitto hoiye, ín bekkún tuáñra goríba de. Bekkúnor 500 zonor sign yó loiba, budget yó plan gorí feliba, tiañ yó daháibolla ready tákiba, application tulto somot tuáñra screenshot ín tuli diya foribó. Account number edún edún asé, añára eto uwa manúic anir, ítarar nam gram bekkún tuli diya foribó, yá tuli diya foribó de, ehón no. Okay, tóile endilla óile añára ekká gorí email loi diya foribó, Welcome Corps or kengóri training goríbo de ekká gorí ere foóñsai diya foribó de teacher ottu. Clara, please send us the Welcome Corps link so that we can go in and do the training. She was asking me if the son, who is not yet 18 years old, can help her to interpret. So I was explaining, yes, anyone can help you to interpret because you need to understand what you are signing into. Your son can tell, this is where you need to put your name. This is what they are saying. You need to click, click, click to go to the next session. Once it's complete, it's going to be on your name. It is your certificate. Yeah. And Janatara, if anybody has any trouble, I send the link. If you have trouble logging in, let me know and I can help. Zodi íbaye tuáñrare link foóñsai diye, tuáñra goilló hoile, honó toklif ór hoile, íbare zanai diyo, íbaye tuáñrare modot goribo fare. Okay, ar ekkán question asé de giya. Agó zodi añár fuaye zodi cúnu completely training gorí no fare, hín hoddúr thíkile, ehón teacher uggúa mani híne volunteer dóri aró modot goribo, endilla uggúa tuai dibo, hín hoiyé diya. Yáni ki rasta no fari de thíkile, añí teacher ore hoile mani faile teacher ore dóri endilla aró Rohingya interpreter dilla. zanile héndilla uggúa tuwa di faille uggúa betor cúndor óibo yían. Añí hoidé hái no, beci sób volunteer zedún niki asé bekkún US or citizen, US or area r koum ókkol. Tuáñttú nizor interpreter tuwa foribó buli yíanolla añí barbar barbar hoitte. Tuáñra training yían goríbolla zaga lager hoileyó Catholic Charity di faribó. Tuáñrattú computer lage hoileyó Catholic Charity aiyére volunteer tuáñr dahóttu boi táibo, tuáñre hoi deháibo iín ki hoótte yían. Lekin interpreter loi za foribó tuáñrattú. Interpreter loiyére Catholic Charity modot gorí no faribó. Ok, ok. Ó, héndilla óile mani uggúa hotá dóro, añí uggúa héndilla añár zuban zani de, héndilla smart manúic uggúa loi aró de asé, añáttu mani office ot zaiyóre, Catholic Charity office ot zaiyóre añí gorí faijjum bo héçe zai. Yes, lekin Miss Clara re hoi diyo, tui hotte aiba de yían, taki íba volunteer tuwai rakí fare. Ok, ok, yían thík asé. Go ahead, Miss Clara. Okay. So the next thing to think about is your welcome plan. Ar uggúa zinis zibá niki tuáñrattú yaloti báfa foribó de, welcome plan or babote. Do not fill this out now, but think about, where will you take your family to the doctor? Where will they live? How will you get furniture for their house? What kind of clothes will you get them? Think through what they will need for their first 90 days. Plan mani tuáñra plan gorótte foila 90 dinor mazé tuáñra aibó de refugee inore keéngorí modot goríba de. Ittar tuáñrattú leká no foribó, lekin yaloti báfi rakó. Okay? Hon hon iskulot di raiba, gura fuain tákile, ham hon zagat tuwai diba, boro maincóllai, boro maincóllai, gura fuaindóllai, hospital honnúa mazé appointment loi diba, gór loi diya foribó óile hon zagat gór loiba, yaloti sai rakó, hodún foribó, ín bekkún yaloti sai rakíba de. Ittar kissú tiya loiyóre fatta gorí, leká fora loiyóre fatta gorí, ittar no goríba. Ji. Okay. Next, we want to talk a little bit about scams. Ar next, añára tuáñrare tura mura ere mane misá hotá hodún solette inor babote hoi dahái. Please do not pay someone thousands of dollars to do your application for you. Meherbani gorí maincóre házar házar tiya ókkol no diyo tuáñr application tuli dibállai. If someone says, "Pay me now, we can do your application," it is not time for phase two. Zodi honikka aiyóre endilla hoó, "Añí tor application zoldi zoldi gorí di faijjum, añáre tiya de," tuáñra yián biccác no goijjó, phase two aijjó start no. No one can make your application go faster either by paying them money. Honikka tuáñr application ore zoldi gorí no faribó tiya loiyóre. All of the forms and the training are free online, so do not pay someone to give you the forms. Zedún niki form asé, hagos konda asé, ar training asé, ín bekkún mana bekkúnollai online or mazé. Honíkkare tuáñttú tiañ diya noforibó de form ollai. And you do not get the welcome money that you're saving, you do not give to Welcome Corps. You just show them that you have it in your bank account. Zibá niki welcome money tuáñrare zoma goittó hoiyé wa, tiañ íba honíkkar átot nodiyó, Welcome Corps ot nodiyó. Kiyólla hoilé íba bana tuáñrattú dahá foribó de. Añára, añára family re, noilé anitta manúicore saibállai átor mazé tiañ asé, e tiañ. Okay. We understand that there might be community members who can help you do some of it, and they might charge a small fee. But if you spend thousands of dollars to do the application, you won't have enough money for the welcome money to get your family here. Añára buzí hodún community mazé asé, hoibó tuáñrare, añára tuáñrare gorí diyum, dóro na lekí fori diyum, tuáñra añárare túra tiañ diyó. Túra mura óile 20, 25 tiañ, 10 tiañ, 20 tiañ, 50 tiañ. Misal or mazé tuáñr form fill up goríballai tuáñra índilla di faribá, lekin tuáñrattún házar házar tiañ manúic aníballai yián nogoijjó. Kiyólla tuáñrattú tiañ ín laibó, tuáñra family aníballai. And it's important, if you pay someone to do everything for you, you might not understand the requirements of the program, and that could hurt your family when they get here because you won't know what you're supposed to do. Arekkán hotá óilde honnán, zodi tuñí aró zonore tiañ diyére gorá baile, ítaraye tuáñllai uriyére e program ibár mazé zedún niki zorurot asé, ín bekkún fura goijjé, tuáñra tiañ diyó de tollai. Tuáñra program ibáre buzí nofaribá. Program buzí no faille tuáñra ziín family aníba, family íbaré modot goríbolla yó tuáñrattú toklif zaibói goi. Kiyólla tuáñra foila cúrur mazé program no buzó de tálla. You will be the case manager. So if you bring family through Welcome Corps, you cannot go back to your resettlement agency and ask them for help because they will be your responsibility. Tuñí óiyo de case manager. Tuñí anotte tuáñr family re tuáñr zimma loi. Ametta tuáñra hotá no buzíyere, kissú ki goijjum no buzíyere, resettlement agency ókkolor mazé zaiyere modot sai no faribá. Kiyólla tuáñra zimma loi tuñí anotte e family íbar sehat de táibar zimma ín bekkún tuáñrar. What questions do you have? Tuáñrattún ar ki sual asé? Sorry, mane, añí ekka, añáttu ekka beci giya, hínor babote sual drop gora fore de, añáre mind no goriba. Toi dase, ela dase añí training goijjum de time híba mazé hono añí aní de Bangla, añí sai de Bangladecot tuáñr baf mar bái boin. Tóile hítara card, photo, information tomformation hono laibo né ere? Ene laibo. No laibo, no laibo. No laibo boi. Ehe, training íba hás gorí sponsor ókkolor lai boijjé de. Yani ki zodi añí añár family aníle añár zimma ki ki óibo de, training íba kiyólla goijjé de, training íbar hañsé añárar zimma ki, program íbar hañsé añárar zimma ki, ín tuáñrare buzáibolla buli training íba goríbo de. Tuáñra haré aníba, hontí aníba, ín ittan no. Phase 2 cúru óile yá tuáñrattú tula foribó de. Yá no boi. Ok, ok. Héndilla giya goijjó né ki, tuáñr nombor gán ekka añáre entú dona, screenshot mari loni. Toi añí group or mazé así, añí WhatsApp group or mazé así. Hono sual tuñí añáre group or mazé fusár loi faribá. Tuáñr nam Hasina no? Hasna. Toi, incállah, toi héndilla agor yián hoito saidde, tuñí to hono mani añárar group mazé uggwá, añí uggwá group banai diya, añí to saidde group guli no fariba, hor hén hoile. Ji. Fua to de Malaysia to ede fua to adá madá Rohingya hotá, ere smart de, ere smart, adá madá hotá Rohingya buzai di no zane, dur. To uggwá to añí zodi ar case manager office or mazé zai ar zodi añí zaibar teacher ore hoile, teacher e volunteer uggwá zodi toiyar gori raikké hén hoile añí side mato kaur modot saibolla ba buzai dibolla hén no. Añí wada gorí no faijjum, kiyólla añáttu baki wada asé. Ji, añí zodi free tákile incállah. Añí tuáñra agottú hoiyum, mani na, añálla uggwá din banaibolla, añálla uggwá time banaibolla, hénna añí tuáñrattu time saiyum bo. Incállah, incállah. Ok. Ar honikkattú hono sual asé né? I guess no question. Nai, nai, nai. No question, Miss Claire. All right, if there are no questions, thanks everybody for listening today. We'll see you next week. Mor abas, no, mor abas bondó accíl de, mui ekkán gorí, mui mato modde no gúm. Faribo, faribo, ho, añí así aijjó. Mui hoi no haron de re, abas mor ante abas bondó to, no, mui ekkán question gorom de. Ji. Iya, ekzonolla manúic, dhoór maincólla 2000 tiyar uore hóssor. Toi 5 bosóror nise fuain tákile ó dhoór maincór fuain no fuain na niki hóssa íba? Ji, lediri fua hailla óiye de noile aijja óiye de fuailla yó ódode ekkoi dam. Ó dhoór maincór fuain na? Ji. Ji. Toi giya Bangladecóttu manúic ana hoile hín giya UN or register goijjá manúic hétara. Here. Toi UN e endilla gorí register no goré na, tuáñrare añára bidec de fellum buli hoiyé de tarare register no goré. Ji. Toi yíanolla Miss Clara ye foila cúrur mazé hoiyé de, añára hon refugee re aní faijjum de yían tuáñra keéngorí check goríba, Miss Clara ye Welcome Corps ore fusár loiyé. Welcome Corps e hoótte yíanor juab añára ittan no diyum, phase 2 cúru óile matiyum de. Yíanor mani hondilla hoilé, añára, añárar family zin UN card asé, ítarare aní faijjum de né? Náki ze taráttu RST ói giyé goi, ítarare aní faijjum de né? Náki lawaka ói giyé goi, ítarare aní faijjum de né? Yíanor hóbor aijjó nai. Eta buijjó né bóin? Kintu e mac ók, aiyédde mac ók, e durot mazé fúinnom no ni, Allaye fúna baile. Incállah. Kiyólla ítara hoito hoiyé de mid of 2023, 2023 or mazé mare, mazé ede ya goille, 5 mac goille, aiyédde mac, 6 mac, endilla ói giyé goi. Lekin aijjó honó hóbor nai de tolla, hon tarikot hoibo hoi no fari, bana dua goron ri, kiyólla añára yó sini, añára family re ana forettí yián. Ji, ji. Elanolla intezar goijjó bekkún. Tuáñra elan sára kissú no goijjó. US ottu, US government e zodi elan no gore hoile, honíkkare meherbani gorí tiya no diyó. Kiyólla ere mare tiya mamla beci ór. Ji, ekka gorí ore group or mazé link ósse tuli diyum. Ekka group ot tuli dito hon, mani kúille bo, tuáñra aní faribá en hoiyóre. Tuáñra bekkún añára YouTube channel ore subscribe goijjó né? Ji, goijjí. YouTube channel ore subscribe gorí bade ere mare uggwá ring button asé. Ring button ibare click gorí raikkó. Añára hotá in bekkún time e time e update gorí añára YouTube or mare. Óine? Ere mare Clara yó dahár dikkó né? Iba dahár tiya niya? Ji, ji. Iba mare click gorí raikkó. Zodi añára naiya video update goijjí hoile motto tuáñra ere hóbor aiyé fán. Añára hóbor aijja faile aijja update goríballa kucíc gorí. Phase 2 cúru óiye hoile motto añára update gorí aiccú. Ji, ji, cúkuriya. Toi group or boin beggúnore homot diriya, mani tuáñra héndilla zodi group turu bandí lobon, mui uggwá busy, moró ziran nái. Tuáñra group turu, fañzinna group turu bandíle, more ekka gorí ore héndilla golaiyó na tuáñra. Yep. She is just inviting everybody, everybody in this group, if they are making a group of five and they need more people, please include her. Okay. Awesome. And I just put the YouTube link in the WhatsApp chat. YouTube link yó ere mare fosai diye. Beci beci gorí ere tuáñra iya time faile ere mare añí Rohingya hotá diyó tuli raikkí, Borma hotá diyó tuli raikkí de asé. Bout dilla language di tuli raikkí, ze tará Molai hotá zane, ín mare yó tuli raikkí de asé. Molai loi Rohingya loi añí gorí de. Tuáñra e video in só, saiyére zeto fare eto maincór loiyére share goró, kiyólla family aintó sakte bana añára no, bout manúic ókkol asé. Óine? Tuáñrattún ezzonoré ezzon modot gorá forette. Óine bóin? Añára ere mare bana tuáñrare hóbor di faijjum de. Honíkkare bola zuri gorí no faijjum. Buijjó né bóin? Ji. Bout cúkuriya, buzai diyo, bóin, hotá gín cúndor gorí buzai diyo. Ji, ji, añí buzí, añí buzí, e program ibá añárálla hoddúr zoruri de yián añí buzí bóin. Añáttu yó family asé no niya bar decót. Ar honíkka to honó sual asé né? Nái, nái, ó bóin, beci beci cúkuriya. Ji, ji, zodi honíkka to honó sual tákile group or mare fusár loibálla no córmaiyó, leká no foribó, bana abas dile yó faribó, group or mare añára bekkún bóinain ókkol. Tui fusár loibá de sual ibá ar zonottú yó fusár loitó mone hoótte tái faribó. Endilla mare añí emmatta juab di faile, juab di felaile bekkúne húni faribó. Añí group or mare tuáñrare hámaka juab diyum zodi tuáñra kissú sual fusár loile. Óine bóin? Ói, cúkuriya bóin. Okay, aijja accó de yián olla bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum. Thank you, everybody. Thank you. Thank you. Assalamu alaikum. You're welcome. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye.